Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аихшьаалатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳара ҳарзааҭгылоит 7 мыш рыҩныҵҟа имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа, азҿлымҳара змоу атемақәа шьҭаҳхуеит. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшымызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы, аха ҳара иалаҳкааит зегь реиҳа ихадаз. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаҳгалоит. Аԥсны иааны иҟоуп гәыԥҩык Урыстәылатәи аҳақьымцәа. Ҳкардиологцәеи ҳаендокринологцәеи дареи рԥышәа еимырдоит. Аҟәа ақалақь аҿы аӡы иадҳәало ауадаҩрақәа маҷым. Иарбан проблемақәоу иаарласны иӡбатәу ари аусхк аҿы, насгьы ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәаларазы иазԥхьагәаҭоу аусқәеи ртәы еиҭеиҳәеит ҳзыҿцәажәаз Аҟәа ақалақь аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, џьаргьы иашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысыз ашьапылампыл асратә клуб «Зенит» ахәыҷтәы қәыԥштә академиа афилиал аартра ацеремониа далахәын. Абри азы Санкт-Петербургнтәи Аԥсны иааит ашьапылампыл асратә клуб «Зенит» анапхгаҩцәа, аклуб адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Елена Илиухина, «Зенит» адиректор хада Александр Медведев, уи ихаҭыԥуаҩ Максим Погорелов, ашьапылампыл асратә клуб «Зенит» азыҟаҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы ацентр адиректор Сергеи Морозов. Имҩаԥысит Аахыҵ Кавказ аҭынчреи аҭышәынтәалареи рзы 52-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа. Уи иалахәын Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Қырҭтәыла, Америка, Урыстәыла, амилаҭқәа еиду реиҿкаара, Европаҿы ашәарҭадареи аусеицуреи рзы аилазаареи Европатәи аидгылеи рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи аделегациа ахантәаҩра азиуан адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба, иара убас Аԥсны Ахада иусбарҭеи ашәарҭадаратә маҵзуреи, жәлар реизареи адәныҟатәи аусқәа рминистрреи рхаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы излацәажәаз атемақәа ирхадаран амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра ашьақәыргылара, аԥсуа ган аиҭакрақәа ралагаларазы иҟарҵаз адгылара ақырҭцәа ишырҟазшьоу еиԥш ахаҵгылара арымҭеит. Ари азҵаараҿы азааибагара аламыршахеит даҽазныкгьы Қырҭтәылатәи аган рхымҩаԥгашьа иахҟьаны. Америка, НАТО, Қырҭтәыла рыбжьара зыҽзырӷәӷәо арратехникатә еизыҟазаашьақәа аԥсуаа агәҭынчымра рызцәырнагоит, уи арегион аҿы аибарххарақәа реизырҳара иалҵшәахар шалшо азгәаҭаны. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәан агуманитартә зҵаарақәа жәпакы. Хаҭала ҳделегациа ахаҭарнакцәа еиҭацәырыргеит аԥсуа милаҭтә паспортқәа адунеи зегьы аҿы рхархәара алыршара азҵаара, иара убас аҵарадырра, амедицина уҳәа ишьҭыхыз зҵаарақәан. Анаҩстәи 53-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп рашәарамза анҵәамҭазы. Традиционно стоят несколько вопросов, от тем, связанных с безопасностью и подготовкой проекта к подписанию документа о неприменении силы, до гуманитарных вопросов, которые абхазская сторона настаивает на признании абхазского паспорта в качестве проездного документа. Этот паспорт должен дать возможность перемещаться по миру, получать медицинскую помощь, учиться, да и просто путешествовать. Сопредседатели дискуссии считают, что надо возобновить встречи МПРИ на границе и что таким образом можно обсуждать оперативно все возникающие вопросы и изыскивать возможности для снятия напряженности на границе. Необходимо отметить, тема Карабаха проходила красной линией, и наша делегация высказывала свою крайнюю озабоченность продолжающейся милитаризации Грузии. Мы напомнили участникам женевских переговоров, что каждый раз, как Грузия вооружается, они начинают новую войну. А по соглашению от августа 2008 года, соглашение Медведева-Саркози, а эти дискуссии строятся и базируются именно на этом соглашении, в пункте 6 четко сказано, что должны быть созданы международные гарантии по обеспечению стабильности и безопасности Абхазии и Южной Осетии. В целом, мое мнение такое. Абхазская сторона должна и дальше принимать участие в этих дискуссиях, ведь пока идут переговоры, пушки молчат. Та позиция, которую доносят наши дипломаты до международных представителей, не остается неуслышанной. В том числе накладывает определенную ответственность на участников этого формата в случае агрессии со стороны Грузии в отношении Абхазии. Еще раз хочу отметить, что это единственная площадка, где наши дипломаты выступают на таком высоком уровне. В них принимают участие и являются модераторами представители самых крупных международных организаций. Ну вот, например, такие как ООН, ОБСЕ и ЕС. Да, практических вещей добиться сложно, но дипломатия — это не жарить пирожки на кухне. Это кропотливый, сложный процесс, который в самый неожиданный момент может дать положительный результат и открыть для нас новые перспективы. Эта площадка дает возможность заявлять о себе, давать необходимые оценки, представлять Абхазию на Западе. Хочется отметить и работу наших дипломатов. На наш взгляд, ребята из МИД достойно представляют Абхазию и аргументированно отстаивают наши интересы. Аспектакль «Ҳаџьы Мураҭ» Шәача имҩаԥнагоз онлайн-фестиваль «Ангажемент» аҿы агран-при иаԥсахеит. Ахәаԥшцәа идырбан Лев Толстои еицырдыруа иповест «Ҳаџьы Мураҭ» Адгәыр Ақаҩба иқәыргыламҭала акинотеатралтә версиа. Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс театр афестиваль алахәхара алшеит Аҟәеи Шәачеи рыбжьара аҿартәи, акультуратәи, аспорттәи усмҩаԥгатәқәеи русхкқәа рҿы ишьақәгылаз аимадарақәа ирыбзоураны. Иаҳхысыз амшқәа рзы Аҟәатәи ақалақьтә аклиникатә хәышәтәырҭаҟны имҩаԥган Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра афедералтә ҳәынҭқарратә усбарҭа аендокринологиазы амилаҭ медицинатә зҵааратә центр аҳақьымцәеи Аԥснытәи рколлегацәеи рԥышәеимадаразы жәларбжьаратәи аконференциа. Уаҟа ирылацәажәан аинновациатә методқәа рыла агәи адеи чымазарақәа рдиагностикеи рыхәышәтәреи ртәы. Аԥснытәи иколлегацәа иԥышәа рымеидарц Урыстәылантәи дааит амедицинатә наукақәа рдоктор, агәы агәеисреи аелектрокардиостимулиациеи рзы ахирургиа аҟәша аиҳабы Игор Хамнагадаев. Цель поездки — организация сотрудничества между Центром эндокринологии и Республикой Абхазия по организации лечения пациентов с нарушениями сердечного ритма. Нарушение сердечного ритма распространена в мире, безусловно, и в Абхазии, и организация лечения данной категории пациентов является социально значимой проблемой. Мы провели серию встреч с ведущими кардиологами Республики Абхазия, провели семинары, которые включали в себя обмен опытом между нашим центром, между центрами кардиологии Республики Абхазия и выработали ряд направлений, по которым мы можем взаимодействовать с целью обеспечения качества и эффективности оказания помощи больным с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Совместно с кардиологами Республики Абхазия мы обсудили ряд пациентов, ну, с точки зрения обмена опытом и выработки наиболее оптимальных стратегий лечения данных пациентов. Хотелось бы содействовать Республике Абхазия в организации лечения пациентов с сердечно-сосудистыми заболеваниями, с эндокринной патологией. Дело в том, что часто эндокринная патология сопутствует или является причиной развития сердечно-сосудистых заболеваний, и поэтому очень важна здесь организация вот именно этого взаимодействия: эндокринологи, кардиохирурги, сосудистые хирурги, кардиологи. И вот именно вот обеспечение вот такого взаимодействия является долгосрочной целью по развитию программ по профилактике смертности больных от сердечно-сосудистых заболеваний, по профилактике смертности от эндокринной патологии. Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада иҳәеит арҭ рҩызцәа аиԥыларақәа актуалра шрымоу Аԥсны агәабзиарахьчаразы. Ҳтәылаҿы акардиологиатә центр аԥҵараҟны гәҭакқәас ирымоу атәы далацәажәеит Виачеслав Абыхәба. Наши коллеги рассказали, какие достижения у них по Российской Федерации, какой мировой опыт, что у нас есть, в чём мы нуждаемся. Идёт отработка взаимодействия, как лечить консервативно, если оперативно, то как посылать этих больных, где принимать. Вот в таком плане состоялась эта встреча. Я думаю, что это очень полезно для нас, крайне необходимо, особенно если иметь в виду, что мы собираемся открыть центр сердечно-сосудистых заболеваний. Это очень актуально, вы знаете. Сердечно-сосудистые заболевания, к сожалению, превалируют в смертности и инвалидности. Они составляют около 60% мировой популяции. Вот, естественно, эти вопросы очень актуальны. Мы рады и благодарны такой встрече. Акультура аминистр Гәдиса Агрба усутә визитла Москва дыҟоуп. Уа иҟазаара аамҭа иалагӡаны имҩаԥысит аиԥыларақәа жәпакы. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрбеи Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимовеи ҩганктәи аусеицуразы 2021-тәи аплан рнапы аҵарҩит. Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥкрақәа шыҟазгьы ишрылшаз 2020 шықәсазы аплан аҿы иарбаны ирымаз акультуратә усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Уи Урыстәыла акультура аминистрра иҟанаҵаз адгыларазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Насгьы инаҵшьны иазгәеиҭеит акультура амшқәа ҳәаада захьӡыз онлайн апроект қәҿиарала иахьымҩаԥысыз. Ари ашықәсазгьы Урыстәыла акультура аминистрра уи апроект иацнаҵоит. Ҳгәыӷуеит Аԥсны Ареспублика ҩаԥхьа уи аҽаланархәып ҳәа, азгәалҭеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова. Лара убасгьы илҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рбиблиотекақәа аимадареи аусеицуреи шрыбжьоу. Убри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра апресс-маҵзура. Аӡымҩангагақәеи аӡыршьҭрақәеи ахархәаҩцәа зда ԥсыхәа рымам системоуп. Ақалақь аҿы аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауаа ирзымдыруазар ҟалап руадақәа рахь аӡы инеиуа заҟа ԥынгыла ирхысуа. Еилкаауп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аӡы анааныркыло акыр уадаҩра шацу. Аҟәа инхо ибзиаӡаны ирдыруеит уи закәу, аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Уи аԥсахразы аҽазышәарақәа шаҭаху зегьы ибзианы еилыркаауеит. Аха ҳаргьы аӡы зхы иазырхәо иҳаду аҭакԥхықәра ҳацәхьаҵуеит. Аҳәынҭқарра мацара иазынҳажьуеит уи апроблема. Ирацәоума акоммуналтә шәахтәқәа аԥара рхызымшәаауа? Иарбан проблемақәоу хымԥада иӡбатәу ари аусхкаҿы, насгьы ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәаларазы иазԥхьагәаҭоу аусқәа? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи рҭак ҟаиҵеит Аҟәа ақалақь аӡыканал аиҳабы Даур Пачкориа. Аӡыршьҭрақәеи аӡымҩангагақәеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу Аҟәа ақалақь аҿы? Исҳәартә еиԥш иҟоуп, абыржәы иаҿуп аԥсахра напорный ҳәа ҳазҿу третий водовод, пятый водовод. Уаанӡа ҵыԥх-ҵыԥхцәа иԥсахны иаҟан инвестпрограммала 800-ка водоводқәа. Это арҭ основной водоводқәа Аҟәа иназго аӡоуп. Ари ашықәс инагӡаны, ашықәс аҵыхәаҟынӡа инарыгӡароуп убарҭ аусутәқәа. Урҭ даара ирацәан, непредвиденные потери ҳәа ҳазҿу убарҭ аӡымҩангагақәа рҿы. Убырҭ аԥсахра иаҿуп, аҟаҵара иаҿуп, убри инарыгӡар, иҵегьы еиӷьхоит аӡы нагара азыҳәан ақалақь ахь. Иахьала 7:30 Куба аҟынӡа, 7:30 аҟынӡа сааҭк ала инаҳашьҭуеит ҳара Аҟәа ақалақь ахь аӡы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы рзыҳәан Аҟәа аӡы азыҳәан апроблема ыҟоуп, лассы-лассы аӡы ааныркылоит. Убри зыхҟьои? Ну, аӡы аанкылара сопутствующих моментов ирацәоуп, много. Избанзар, авариақәа ҟалоит, уажәы абра ишьҭарҵақәо третий, пятый ҳәа ҳазҿу водоводқәа, урҭгьы нас ианеиҭарго, переподключениеқәа ианырҿу, нас уи азыҳәан ианаанаҳкыло ыҟоуп. Нас афымца азыҳәангьы зны-зынла урҭгьы, нас уагьы нагрузкақәа ыҟоуп, ижәдыруеит. Нас ирацәоуп причинақәа аӡы заанаҳкыло, имеется в виду, нас зны алашара, зны ҳара ажәларгьы на самом деле хәыҷык ргәы ԥҵәазар акәхап, аха иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, понимание ахьрымоу, ачҳара ахьрымоу, избанзар, аиаша азыҳәан ицәгьоуп ӡыда. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам, аха ҳара иҳалшо ала ҳхы ҳаигӡом, ҳнапы ҳаигӡом, как говорится, иахьагьы уахьгьы аус ҳауеит. Ицәгьоу, ицәгьаму ақәа ума, сыла има, ҳа ҳус наҳагӡалароуп, амш ҟалаанӡа ҳанҳаԥшыр, арҭ ажәлар аӡыда иаҳзааныжьуам. Ишакәзаалакгьы, иагьа ицәгьазаргьы, ҳа ҳус наҳагӡалароуп, ҳа ҳус ҟаҳҵалароуп, ҳа ҳусоуп. Уажәы абра арыцқьара ҳахьаҿу, Лагвилава, Акертава, абарҭ амҩақәа рҿы ҳаҿуп арыцқьара, избанзар хәыҷы-хәыҷла нас алыкьагьы абас еизеит, насгьы амҩангагақәа хәыҷык ушьҭа краамҭа нас ирхыҵуа рацәоуп, нас даргьы хеит хәыҷы-хәыҷла. Ревизиа ҳасабла абас периодически иаҳрыцқьоит, иҟаҳҵоит, нас, избанзар ԥсыхәа амаӡам уаҳа иахьазы. Иахьа иаҳауа аӡы ахаҭабзиара бзиоума, шәара акран аҿынтә иааиуа аӡы шәхаҭа ишәжәуама? Да, да. Ҳӡы даараӡа ибзиоуп, есымша санэпидемстанциа есымша инеиуеит, игәарҭоит алабораториа аҟны, уахьтәи аганахьала, на самом деле, даара изамануп. Ҳаргьы ҳа ҳганахьала, нас, хлорациа ҳәа, гипохлорит, хлор иаахәан зегь ҳамоуп, обеззараживаем, ишахәҭоу иҟаҳҵоит. Нас иужәыр алшоит акран аҟны илеиуа? Конечно, да. Сара лично изжәуеит акран аҟынтәи. Аӡахәа ахызшәаауа рацәаҩума, насгьы убри ианаамҭоу иршәшәалар, шәара шәпроблемақәа рыӡбараҿы иаҳа ишәыцхраауама абарҭ? Ну, уажәазыҳәан где-то 30% аҟынӡа изшәо роуп. Нас да ҳажәларгьы хәыҷык нас ирцәыцәгьазар акәхап, аха хәыҷы-хәыҷла уҩыза агәыӷра сымоуп, ҳаргьы ҳаилыркаартә еиԥш, иҵегьгьы в процентном соотношении иацло, ус сгәы иаанагоит, избанзар ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара абри еизырго, абри иаҳзыршәо аӡахә, Убри алоуп ҳара нас ҳхы зланыҟәаҳго, имеется в виду содержание гаража и все вот эти абарҭ ҳазҿу аусқәа, ақәыршәра аргыларатәқәа зегь ҳазҿқәоу убри аҟынтә иоуп ҳара, уаҳа даҽа доход ҳамаӡам. Шаҟа иаԥсои аӡахәа аӡәы изыҳәан Аҟәа ақалақь аҿы? Кәыбла иуԥхьаӡозар, кәыбла 60 мааҭ иаԥсоуп. Кубк аӡы. Ирацәаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ус, нас, ари водомер ҳәа ҳазҿу иахьықәгылам, 40 мааҭ иаԥсоуп аӡәы, уаҩык изыҳәан. Ишԥашьақәгылоу абри асистема аԥарашәара, аԥара аизгареи? Уа инеины иршәома, ишԥаҟоу абри? Уа, значит, адомоуправлениақәа рҿы инеины иршәароуп, ҳа ҳҿы водоканал аҿы инеины иршәароуп. Уажәы убри азы апрограмма шьҭаҳхны ҳамоуп, как бы ҿыцны абыржә ҳалагеит, сынтәа ҳахьӡоу исызшәаҳәом, аха ателефон ахархәарала убыс иршәартә еиԥш убри аҩыза иӡбаны иҳамоуп, наҟ-наҟ убри аҩыза возможность роуеит убыс иршәартә еиԥш аҭел аҟынтәи. Иаарласны иазԥхьагәаҭаны ишәымои, ус ҳҳәап, агәҭакқәас ишәымои шәара шәусбарҭаҿы? Аԥхынра ааигәахоит, нас аӡгьы иаҳа ирацәаны инырхуа иалагоит ажәлар, ҳҽазыҟаҳҵоит аԥхын азыҳәан, ҳнасосқәа, акгьы ҳнасосный станциақәа ревизиақәа ҳарҿуп, аԥхынра аӡы уаҩҵас ишьақәгылан, ажәлар аӡы роуртә еиԥш. Афымца лашара аҭагылазаашьа иазку аусутә еилацәажәара мҩаԥысит арҭ амшқәа рзы аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аҿы. Уи далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аиԥылараҿы араионтә ҟәшақәа рхаҭарнакцәа ҳазҭоу амзазы имҩаԥыргаз аусурақәеи, насгьы иахьазы афымца еихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәеи ирзааҭгылеит. Аиԥылара аартуа Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа иазгәеиҭеит, ареспубликаҿы афымца амчхара асистема аҭышәынтәаларазы аусурақәа жәпакы шымҩаԥгоугьы, уи иамоу ахархәара иахәҭоу арбагақәа ишреиҳау. Иара убасгьы иазгәаҭан Гагратәи, Гәдоуҭатәи, Аҟәатәи араионқәеи Аҟәа ақалақьи рҿы афымца лашара ахархәара шеиҳау егьырҭ араионқәа рҿы аасҭа. Аиԥылараҿы излацәажәоз азҵаарақәа ируакын ҳтәыла ауааԥсыра рахьтә афымца лашара ахә ахәшәааны альготақәа змоу рсиа ишрыхәаԥштәу, насгьы дара афымцамч рхы ишадырхәо ишацклаԥштәу. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит ари ахырхарҭала аусурақәа мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгатәу. Ҳтәыла араионқәа рҿы афымца лашара ахархәара аиҵатәразы аусурақәа цоит, урҭ раан азакәан еилагарақәа алыркаауеит. Аҟәа араион аҿы имҩаԥгаз аусурақәа иаанарԥшит 54 ҭӡы, хфазак змаз. Урҭ рҟынтәи 12 ҭӡы аҿыхын, избанзар ирымаӡамызт иақәнаго ақьаадқәа. Егьырҭ рҟынтәи ираҳҭаз ақьаадқәа рыла арахь Черноморэнерго ахь иааны адокументқәа аларҵоит, аусурақәа мҩаԥысуеит. Егьирахь иҟалаз авариақәа ирыхҟьаны ԥшь-трансформаторк блын. Иахьа арахь Черноморэнерго иааҳгақәаз рҟынтәи рыԥшьбагь ҿыц русура мҩаԥыргартә атәы рҭыԥқәа рахь иқәҳаргылеит. Убарҭ атрансформаторқәа ибжьысыз зегьы зыхҟьаз ақәыӷәӷәарақәа иҟоу, ирацәоу ақәыӷәӷәарақәа ирыхҟьаноуп. Иара ақыҭақәа иргылоу атрансформаторқәа роуп. Ус атрансформаторқәа хатәқәа иқәгылаз, 10 000 вольт ала иқәгылоу, урҭ зегьы аҿыхуп. Имҩаԥаҳгоит, иахьагьы аҿыхрақәа ыҟан. Аманиақәа рзы ирацәоума иалкааз афермақәа? Хфермак аарԥшын, 100 киловаттк ирзынаԥшуа фермақәа хԥа, егьирахь ҩ-ҭӡык, 25 киловатт, 17 киловатт, урҭгьы аҿыхын. Аусура уи аганахь мҩаԥаҳгоит аԥхьаҟагьы. Акоронавирус аҽацәыхьчаразы аоперативтә штаб излаанацҳауала, иҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭара иахыжьын 151-ҩык ауааԥсыра, урҭ рахьтә ковид 19 рыдбалан фҩык. Аоперативтә штаб ҳуааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит, иахәҭоу амедицинатә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Иҳаҩсуа амчыбжь азы еиҭах иҟалеит абылрақәа. Хәажәкыра 22 руха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа хынтә абылрақәа рышҟа анеира рықәшәеит. Аҟәа ақалақь Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху амҩаду аҿы иҟоу аҩны аҩбатәи аихагылаҿы афымцаԥхьаӡақәа амца акит. Аиқәырхацәа ирылшеит иаразнак ари аҭыԥ аҭаара, аҩны аиқәырхара. 20 сааҭ 27 минуҭ рзы амца дырцәон Зықәҭа ақыҭа. Араҟа амца зкыз ахатәы ҩны хыхьтәи аихагыла блит. 21 сааҭ 40 минуҭ рзы ҩаԥхьа абылра ҟалеит. Аҟәа ақалақь Соловиов имҩаду аҿы афымца еихшарҭа амца акит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ирылшеит араҟагьы амца аанкылара. Убасгьы арҭ амшқәа рзы Гәымсҭа ақыҭаҿы абылра ҟалеит. 16 ԥшьыркца иҟаз аихагыла амца акит. Ҩ-машьынак рыла аӡы шақәырҭәозгьы амца рызнымкылеит. Гал араион аҿы ақыҭа Хьаҵха аҩны блит. Арцәаҩцәа аннеи аамҭазы иара зегь амца иҭанакхьан. Аԥсҭбара ҟамлеит. Ари амчыбжь азы иалкаатәу хҭысхеит аҵараҿы аинновациатә технологиақәа аамҭа ҿыци азлеишьа ҿыцқәеи темас измаз аҩбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа аԥеиԥш. Иара мҩаԥысуан хәажәкыра 23 инаркны 25-нӡа Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рыбжьаратә школқәа рырҵаҩцәеи, иара убас адиректорцәеи. Ари аҵарадырратә форум иалнаршоит аԥышәеимадара ахырхарҭа аиҭакрақәа ралагалара, арҵаҩцәа рыквалификациа ашьҭыхра, аҵарадырра асистемаҿы иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхра. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан аплатформа Zoom ала. Уажәазы абри аҟароуп, шәара шәахәаԥшуан аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь». Иааиуа амҽышазы уи имҩаԥылгоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.